Kami naniabangan si Manulang si Raja Uluan Raja naming asa pertikianot tuhamuna marsuara ma Rajai Horas matutu di hamuna Raja na magburu nami sang hai pasok do hami saluhna ros yang dua nadaw mandapot hamuna Raja na magburu nami jalaboy hita pajupang di bagasan las roha di bagat tikyon lunga sahat kami di pogun di alaman muna di jolo di bagas panguliman pangetaran nyana pangetaran di boru panortoran na jogi parimpasan di boru nuai pemang boru awere kami tomo-tomo una masih melgado di harono nami di batok jok kamudo kondak sabanguna dot uning-uningan adorak sopa saat kami siluan nami par berbir mamohon persepubuan nyanak doh boru nami banyak kau maju kiri hami Raja namang boru gabi jalan bos mau lihat di tuhata di hamu pada nami gabi magabi ayat ni sigura-gura mol na tiyo do siya tau tuga marsapur dak kau nemui hubera ngadong na siya nerupa ada yang bos orang di silupi pasien do so saru nituga di bagasan tikyope parmusin nami mangarani mo hamuna nunga cok kami di son urunan di hula-hula nasihat tanah topangan do nasihat tajung lerong salu nami salahata nuaik pepat denami gabi asa marmula gabe marmula horas bedamang majo bodang mula-mula asa dinatol hasam itu bogu dalam Raja namang boru nami atik tungadong pakateon nami nama torbokku marsoba marsatabi hami dululuan na karaja panuturi naringgas pangajari asa jumulu mahai marsatabi bedamang di hami gondak soba mapadde nami nunga tutongod di beko pangiluan nami nuai pe huwag kami no disor parboy pir parboy silibur-libur tadai las roha nami lau mamohon boru dohot hela nami di bagasan tikyon dos maruhata mono suhu boloni udur mahamusude mancalak Raja di pamurota mono diuran na kaula-hula tong mados rohata we situasi Raja nami ade nami asa marliat mangudot kami di pogun alaman ni Raja na magburu nami uhud babuan parboy pir babuy pohon-pohon tuboru nang hela nami bedamang majo nabagat tortoran nami
lihat matutu panggabean, lihat manang parhorasa. Ima tutu. Jalaga jangma barita horas di hamuna raja namang guru nami. Di nau pasahat tami, parbue 1.000, parbue pir, parbue pohol-pohol. Majako mapamatang talumobi ng partondion ni boru dong hela nami. Dohron nami masang pandohan di situ tua. Asa pir mapoki bahul-bahul pasalongan. Pir matodon ni boru nami dong hela nami. Say luju-luju manang akapa ngomong. Ima tutu. So ni mahata sa kami raja ni hula-hula muna barulang pasahat. Gabi amang guru. Dinasahata mo di paguni alaman namin itong masalah rohan namin. Diberi kami doha muna di bagasak kesehatan. Ima na mabuan hata pasu-pasu do sipir nito dito kami pergaling muna sa luhuk na. Akaraja nami hata hargo pir na dipesa munay hata honon nami makaraja nami mano mirasyal tong min na martahua dito pinirobeyan. Poras pir no pinasa muna tu kami margasi bolon. Setu gada nama dia muna sa luhuk na di horong ni hula-hula nami na mga leyak. Raja nami di loja muna di pakilala kami do raja nami kami pergaling muna margasi bolon. Diwas muna manopot ima paguni alaman namin alaniat raja nami ito kata niyo punta si Jolo tubo tak sudah ina pulong asa sakot dari dia sudah ada ugo rohai marsoba tuha muna nang pepabenan namin na susadia at raja nami nang namangatur hok kami aso risau sa luhuk na di sobahami at roh kamu raberi sa mura raja nami Gabi Nabuhi terpesahata mi so membuat tiup iman alau pasong buuas ni raja ni hula-hula do di hula-hula nami do nonai masong nahatan ni puta si joli dolo tu titin natin opa main nak gudang besopuna tuksong na ope nabuhi terpesahata masong patuha muna sa luhuk na di horong di hula-hula nami si tuhata namanggohi pasu-pasuna Betul. Siang baru para saran nilang leang horas mahami saluk na raja ni hula-hula muna naman jalo saya marganda-ganda mapasu-pasu ni tuhata di hamang guru namin na mga leang mati tu Tuhay Petar Singo buwan na tiyo na pinasa ni raja ni Pamurota homa mga turhon bapa kami masih sukunang bahita nung masih patakasak kita ditik kitong raja hola nojo lele kon nami do raja ni hula-hula nami raja nami raja bulon nak raja ni hula-hula pangiduan ni raja ni Pamurota iko poholot tapar supuwon na sida songo pandohan ni sidua tua napunor tano janji mauli nak pemar batu-batu gudang di jalon nasida kapodo nauli seutakas no pasu-pasu marhite pohol-pohol songo dos do tuhuk na raja namang buru dak sudah purung na sosako jadi balia dak sudah padalan akahum nak pememenami na sosadia mati tu jala sare silok pakarung mamang guru dua silok paubi molo peholan guru nami do hela nami do hopol hami sudah mahamuna na bota dulu mati tu acat tikyong nunga sadaro hanami raja ni hula-hula neng mamohon guru nami do raja ni hela nami saluhuna
asa dohon nami masopan dohan di situ tua niu di ma tado lihat laman opa pinggang pasu hamen yang berlihat di bawah ni laman ni raja nama guru nami hut pasah pasu-pasu atau baik mana nenggani asa baga guru nami
lebih dua na pinasahan namin natulog gawiono. Manambailas ni Rohamuna tu akadikin ng rock. Asa si titik masih gopago lang pangarahong na. Otik sa dia, pohon-pohon na sa kami hula-hula muna. Tuhan tamatong naman gohi di hamu pasok-pasok. Iya, matutu. Dia masih panamulong takas na ima coba diurun namin.
yung punta si Jodo Tugu. Manong inasyantong may namartahuan dito pinirobyan. Oras mahay Madjalo Paul na uli Paul na din kanong pinasa muna to anak ng tuparomain namin. Siya tugada na matira dyan ni hula-hula namin na pangalayan. Ang karadya namin, ala naman si Pulbe, di ulat to, di ba sa tayo ang partikya na to muna. Gabi matutu jala horas. Nunga sikop goklas ni rohata, nunga bastari para kita dia kanauli na rin ganito raja di pamorota. Nunga pwede haupan din namin. Lauduan namin ma, ulang non di baga sa tikyo. Digado na ni Pio, ada di ganado na yang apa. Baik damang masih Tio, baik pagod na kasahala. Tuhan malihat manang dihita sa luhuna. Tarlumuwi di hamuna raja ni hula-hula namin. Raja nami partikian na leheton. Ima na Madjalo pasu-pasu perdoa saripion. Ima di anak nami gabi hela muna. Di boro muna na gabi parumain nami. Roma kami tutu. Maradok ko kamuna tu sa na raja ni hula-hula nami. Ima na mabuot pagorin ni si panganon na susadi raja kami. So kata ni pagorin si panganon si pasaton nami tuha muna sa luhuna orang ni hula-hula nami. Tinatino pa may naigurang masakuna. Tuksongan ope pagorin si panganon na buta pa sa tami. Sa ito hata manamanggohi pasu-pasu na. Kita jalan kita. Oras mani hamuna raja na guru nami. Oras matutu. Sok ma di boto nami, dohot lain nami, tarlumubi ma di boru nami nang hela nami. Di hari na uli di bulan nadiggan tongon di parnakok ni matanyari di bagasa tikyo. Now hot Madjalo pasu-pasu perbagason buru nami dohot hela nami. Saya di pasu-pasu Tuhan tama pas sarapiyong muna maroka mahamu maroka saurba dua. Saurdo saidege mahamuna sisada tangian sisada tangasiyabun sisada padoha mahamuna tuaka ari si ahamuna. Dison roro hami na tua-tua hula-hula muna saluhuna. Babuan pinggan nahot na marisihon idahan las dohot dekke tio dekke sahat dekke si burudurur asa ulima rohamuna Madjalo parhitian nami doon pasahatangian tomat tadi batang asa di pasaut saluna akan apilah sita di rohata hobartu parsarapiang muna asa hot ma parsarapiang muna jalasa udura tudul tutaruam mahamuna saluhuna dohonon nami ma son hatani si tua asa cititik masih kopang golang-golang bentuk pangarahuna dekke namomok dekke sahat dekke si tio idahalas na pinasahat na hula-hula muna ulima rohang Madjalo sa itu hata manamangguhi pasu-pasu Matutu. gabi si jalang na di julu nabi mahita oras ba on dek si berudur ren kena kajam dek kena moknok dek saya iur malakang salut na di julan na don Roma kapacer na kena lonak dia muna di pada itu ka permana persa itu sekamuna di hari na dari ganon di mana Madjalo pas berbeda saya kamuna sian hurian aku sonan ope kalau kuno tua sedikit main sopai na belum udah na perahuk na terus semua pere dek kesini kajam seperti berudur segudang mah pinasuna Matutu. Itu kaasi doon halong ni Rohana. Buhi tamar saon di bago sa dami doon mas ni Roha. Amang guru, walang pe, walang tu, bere namin doon, guru namin pasahat namin. Uli maroha mo kamang guru. Waduh gabi raja namin. Di hela namin, di bere namin doon, di guru namin. Rodo namin, patulang mo, doon akan natulang mo si Hon, doon di guru akan natutuang. Siya po pa rin yung puso ng ilo si Raja Luan Rap doon ang iparhudin namin Raja Sinaga. Mabuan deke si Modurudo. Pita-pita namin ito ang nagkadebata. Asa, dinong ojak hamu madongas saripe marhite paso-paso nito hatta di bagas doon nito hani marhite na persona. Madya ko mapamadang na pertendam muna. Asa ibo halmu lahom manguduti parsarip yung muna. At doon sa ano pe, parbeni tangan namin, doon parbeni holong namin. Dek kasi Modurudo na sa sadiyay. Asa doon holong namin sa ano doon na tua. Tititik masih ko pagulang-gulang na pangaraho na. Doon sa ano pe, parbena bere doho guru. Debata ba naman ko yung paso-paso? Matutu. Aja lang ma. Ali Tuhan jauh ba debatan namin. Mandok mulai hati kami Tuhan kerupamu di saluhuk na pangaramo tiyomu do paso-pasong di hami saluhuk na pungudi baga sa tikyon. Tuhan dipersolihok kami do totong aka narikot
na pinasahat mo Tuhami terlumubi ma tubona hasuhuton ima dinamajalo pamasumasuon anak do guru ni huriam sa tonga-tonga ni huremi di bagas sa Tuhan na marlanjuk maaka ulaw demi ulaw ima ulaw habatahon nami sa tokin mangulok kami Tuhan mga gugumar hite si panganos sinumonon asimarohang Tuhan jumulo paso-paso si panganos sinumonon na supahan kami asa makaroon gugunay baru tu pamatang namin mangulak tulon namin obar may tulong mo na roham marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin jalo matang namin amen. Matulwa tinggal panganaw panalanot ta. Anong nasurapotan? Arong di siya mangburu si Bulon. Lekamu ikan dan Ako lekamu pala tolo niya piring niyo ba? So, katuloy tinggal pangana. Lajo, magbuto. non padala Junior non senon So, jom sa rajo. Ano at tumuko. Ala sa unang madiang dong at tumuko namin na dapat tokan di soda. Hutonga Ano ho ba jo ate? le Ay majo. oi le hutonga asarap Terus si Manila. Raja Panguhalan. Raja Panguhalan. hutonga so hutongan ya nakainan di hamuna satu saluhuna di na manutup permanganon tang yang permanganon dari Sakuria jumulong menjadi tutup tang yang permanganon jenazah mamang 3 tua mat sabda Jadi tabaho masa tokim asa tutup permanganota ta martangiang mahita di bata Jehovah para sirohan na sumurong mulati ali Tuhan di pasahat na sarohanan ali Tuhan na pungon terupang isyala asin ni doon ulong gerham ali Tuhan na berburu menunggu nabi ali Tuhan terhasam sa butik ali Tuhan terlumubi ma ali Tuhan di namang ulan ada habat aku nami iham ali Tuhan tikel ali Tuhan Tuhan para sirohan na sumurong takas di batu ali Tuhan inang sun hami ali Tuhan mersi pangalan ali Tuhan mangidu hami Tuhan ali Tuhan tupak paso-paso mga Tuhan baik mga Tuhan gabi gugu di pamatang namin ya Tuhan manalahu mangulahu ulang namin ya Tuhan hopar mamuji pasangapan warmu Tuhan para sirohan na sumurong marugdupi ali Tuhan ibunang hasuhutong ali Tuhan nalahu makatay di habatakon namin ali Tuhan na sumaralo tulong mo kami ali Tuhan manggido kami Tuhan ali Tuhan jong mahore Tuhan suruh matur dimton di perbadi ali Tuhan na perguguy bunang hasuhutong para nato perpuro ali Tuhan di mana lahu makataon adat habatakon ali Tuhan Tuhan para sirohan na sumurong mulai detikon Tuhan di pasal time madir namin Tuhan ni Tuhan asa ho matutong na mahurugul namin ni Tuhan saat Tuhan na manghihut ni Tuhan digijang salut na diya ka Panginoon namin ni Tuhan mangido kami jumolo maurasi kami ni Tuhan siya dosa pangalasan namin ni Tuhan asa talup kami Tuhan nasta ni pasupasong ni pasatong mo Tuhan migaruk marsal sana ulan mga saot anak mo Tuhan Yesus Kristus mertamiyang Tuhan lupako asimaroham amen. Yesus Gemara,
Ido tutu dihamo na dua penganten nakaning nung nga di jalo hamu be pasu-pasu perbagasan siat joron itu hami. Jadi di nama rumah tanggon sangat-sangat sulit do kita mengaluga musulita. Banyak tantangan baik dari pihak kita sendiri maupun dari luar. Alani napi nangidol Tuhamu toktong mahamu marhaposan Tuhani asa Tuhani toktong na marmudu-mudu ngulumuna di parumah tangga muna manang di dia pehamu aminon dongsay ulaunon mangalului at kapaganan maloma. Jadi dihamu ikon adong-dong saling mengisi songon nanido ni jabitan kaning. Alana kita tidak ada yang sempurna, adong-dong kelebihan dan kekurangan kita masing-masing. Jadi mau saling mengisi kita, kekurangan ini dan tadi deh. Jadi ido sidohonop kutuhamu. Selamat menempuh rumah tangga yang baru, semoga berbahagia sampai di akhir kelak. Jadi ido diamanami nungabe tutup anak doho karumait tanak kaning tebuat tujoron itu halim. Jadi si doho onok isi babuak kamu mah tutang yang muna anggiat anak doho parumait ton gabe rumah tangga nahasea, rumah tangga sitiruon, dijolo ni masyarakat, terlumobi may dijolo ni Tuhan. Jadi otik sosadia pe hatakin nani pasahat siap penguanina, ba pausor-usor hamuma di bagasan rohamu. Tidik na dinaw ba bulang besabuna. Mula besongan nun di basahat mungor paray kami. Doon sa tong-tongan ni Huriat, tuhata matatong napasahat pasapasuna. Sa sulong, sa tinugo tulabuan. Upasa kami patikyan nonon. Si Luas yan Huriat para kami. Liling mahita mangulo, tatong mahita di ramot ituan. Matutu. Do inata para rekamis. Mulai ati gudang dodohan namin Tuhan di poda munay di singot-singot munay Tuhami asuhuto terlumobi tu asuhuto bolon di bagasan tikyon. Ingotonon nami may mulai sa tikyon sa tujulon niya rin. Song-song lima hindi puji-pujian na pinasahat ni inata para rekamis. Mulai ati ma dihamuinang di hindi puji-pujian ng pinasahat munay. Saya di tabay Tuhan tama dihamu Mapistara bisuk daw perbinotuan masa boy lam tujuluan o boy bona muna ede puji-pujian nalaho memuji Tuhan ta na perpegang basay so ni bahata nami si malawitan nami Tuhamu pangula ni huria nami so narok ini na tutua madoron nami hari nang namahal to nariagakan di luwean oras maha kamu pangulan huria nami na mangalayan marlipat horas ma dihamu dihami pasuhuton na majalo suwang Sorry.
mga